Piwo nie jest wymagane. O, przydatne. Ja mam specjalny piernik do moczki. Receptura z 1905 roku. Bardzo stary piernik. Piernik kroimy jak chcemy i wrzucamy do gara. Ciemne, dobre piwo. Szok. Nie wypijamy. Całą noc teraz piernik będzie sobie pił piwko. Nie został ani łyczek. Morele, wiśnie, śliwki, orzechy, jeszcze wiśnie i czekolada.